apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Halah, bosen banget ya tiap hari sekolah online mulu nih gara-gara corona ini mah. Aduh, kapan nih coronanya hilang ya? Si emak lagi bisa banget ya. Kalau ayo sekolah online paling demen. Soalnya ayo kagak dikasih uang jajan ini. Tuh, malah lapar banget lagi. Si emak kemana sih? Ah, ampun dah. Lah. Rezeki aye nih kayaknya nih. Ucapan loh. Aman kagak ya? Aman kayaknya, kagak ada orang. Taran dah, injek dulu dah ini mah. Mali. Astagfirullahaladzim. Pak Indun, ngapa sih ngaget-ngagetin aja? Ngapain lu di situ? Geremat. Mencurigakan banget. Lagi tahu nih. Apa sih, Pak? Wah, ya tahu nih penyakit lama nih kalau begini nih. Nahan berak ya. Jangan suka berak di sini ya. Kebiasaan banget. Kagak, Pak, kagak. Iya, apaan sih, Pak? Ipan udah gede kagak, Pak. Ya udah pulang sana. Si Empong ngapa sih ngaget-ngagetin air? Aduh. Coba lihat lagi ah. Udah aman belum situasinya? Aman romannya nih ya. Aman. Ah, ayo ambil lagi deh. Nah, ayo buka di mana ya? Ntar ada orang yang ngeliatin lagi. Ah, di mari aja nih. Wah ilah, ya ampun. Ya Allah, apes bener ya. Aduh, udah ngambil duitnya malah di esrek-esrek. Udah malah kayak orang mindik-mindik. Emang dasar dah orang kalau kagak punya duit begini nih, segala tisu galon kelihatannya kayak gocapan. Ya ampun.